Kwincwadi ye-Psalms Indumiso 119 Indumiso 119 uverse ngu-71. Indumiso 119 verse 71. Esibini izoba kwiPhilippians, amaFilipi chapter 3 uverse number 10. Ngomele wena, ngomele wena, ngomele wena Thixo wa, ngomele wena, ngomele wena, ngomele wena, oh ngomele wena, ngomele wena, ngomele wena Thixo wa, oh ngomele ngomele wena, ngomele wena, ngifuna wena, ngifuna wena, oh Jesus, oh ngifuna wena, ngenhliziyo yami, ngifuna wena, ngifuna ngenhliziyo yami, ngifuna wena, ngifuna wena. singahlala phansi bathandekayo basifundele. Phakama Nkosi Yezulu, phakama Nkosi Yezulu, ungamele Ncwadi yendumiso 119 verse 71. Kundilungele okokuba ndacinezelwayo ukuze ndifunde imimiselo yakho. Kundilungele okokuba ndacinezelwayo ukuze ndifunde imimiselo yakho. Verse number, Philippians 3 verse number 10. Ncwadi yabaseFilipi chapter 3 verse 10. Verse 10. Ukuba ndimazi
kwanamandla ovuko lwakhe nokuba ndibe nobudlelane naye ngenhlungu zakhe ndifaniswe noko kufa kwakhe. Izaza mfowethu. We lift me higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes down. My God. Ask God inhloko zethu. Ole shamakatasi imatakazi bashemandala marabata simahandara bashienda maribazia la baba bashimetelebesia msindisi mongameli mthetheleli maraboshanda dala zaziwa marabahanda. Oh my God. Wena uvela ukhona eqalekeni izinto zonke zingekabikho. Wena ungumazi wezinto ezingaziwanga. Wena ungumnikazi wamandla. Ekuseni sithi balethe mavula kuvaliwe. Manga kuyonakala kanti kuyalunga. Manga kuyaphela kanti kuyaqala. Isole namandla alifana umnyama ubaleke bayatha simangaliso sihlangana kusana kulandawo ukuze sifumele wena wenza umsebenzi phakathi kwethu. Nanku umkhonzi wakho Emile somgcobile vele. Siyabonga ukuthi thina uzosenza sibambe sive ukutsho kwakho senze ukutsho kwakho marabashama sikha nansi Mzimvubu region Nkosi yezulu uthethe lokukhulu moya ngcwele nomsebenzi omkhulu ozowenza namhlanje. Siyabonga ukuthi wonke umuntu okulandawo marabashanda labazikha. Siyabonga ukuthi wonke umuntu oze kulendawo uzosukuma enento enkulu yenzile empilweni yakhe ngokuma komkhonzi wakho kule ndawo. Udumo, imbeko, ubukhosi, amandla nobungqongqoshe zonke hatha lababaha marabashamazika hita hilabashamadikazia hundarababata labasaya himalatahe hialalaheta hialalahe shalalalababa hialababazikato. Siyabonga Nkosi yezulu azophakama ekuseni thatha udumo in Jesus name. The theme of the conference ibisithi spiritual maturity. Maturity ithetha ukukhula to the highest level of understanding, and also mhlambe ndikayibeka ngokuthi uma kuthiwa you are matured ithetha ukuthi londo ivuthiwe, iphekekile ngokwaneleyo, yatsala, it's ready to serve. So kaptela spiritual maturity kuthethwa ngomzalwane ophila a balanced life spiritually, ongenacala lithile likhulileyo necala elisilelayo. Kuvamile kakhulu inkonzo yethu inkonzo kamoya, elicala likamoya
likhula libe neziqhamo ezithile mhlambe kwenzeke xa engakhange umuntu afumane uqeqesho ngoba kufuneka xa uguquka ufumane uqeqesho uba ke ngokwamkele uYesu. That is why siye singakhuthazi into yoba uguquke esikolweni somewhere, uguquke emlindweni, uguquke emngcwabeni, ubese uba sesithubeni. Sikhuthaza ukuthi uma uguquka ibe seyozifunela ikhaya, ibandla ozokhuliswa kulo, uphekwe kulo, ngoba nawe ufuneke uyonceda abanye kusasa. So uma usesithubeni akululanga ukuphekwa, and kulungele ukuphekwa njengoba esitsho uDavide esithi kwandilungela uba ndihlutshwe ukuze ndifune. Ukuze ukhule kufuneka uvumele idiscipline, uthi ukunqwenela ukwenza into kuthiwe hayi, and umbambo hayi inhliziyo ibe ifuna ukuhamba, kodwa uhayi xa ibambe sithi hayi ume. Kulapho kuvela khona ukukhula, ngoba xa ungumuntu ofana nomntwana othi xa ifuna isweet umnika isweet, xa ifuna ama-chips umnika ama-chips, uba ufuna ntontoni umnika ntontoni, everything ayifunayo umniki. Akukho wrong to supply the needs of your child, kodwa ungayilibali discipline, ngoba uba ngaba umsupply nge-needs zakhe kodwa le nto yakho le ayinanto nakwenza nakumakha, iyajika ibe kumspoiler. Ifana uba mhlawumbi ndanemoto ezininzi, so biologically for now biologically I have two kids. Intombi yamnenekazi endala ikhona friends, bekhona iphela lam ezinhle, but sibaninzi ke bakhona abantwana bam bapha endlini bazile futhi nalapha kumnandi nje siyaphila. Kids emoto ezininzi, unenekazi yakwazi udriver ezinhle is still under 10 years, ngoka 2014 akwazi ukuqhuba, kodwa yengoxa imoto kungekhona lokulo ubonakala uba unenekazi ngayithatha noba yifortune ahamba aye ngayo esikolweni. Xa ziphathisha lapha imoto zazo nonenekazi ke kwenza akasufunda, bazongaboda bazandla bamenza ukhulu athi udumo ayeke. Kufuneka ngo ahayide ngenyawo ashiywe likhuponi ahambe awufike ekhaya ngenyawo, ubombo kwa ngenyawo, azubona nebhedini la khale into apha kwabo ela, kodwa ngayikhola apha kwabo ibona neni asiba le nto centered. It's very cool, but what a place. Nje kuye mzalwana bala abantu
options njengoba etshatele kum makayimisi ingqondo njengoba endazwana ngumzalwane ayazi ukuthi uze endodeni yakwaNdlovu yakwaNogxumeka at the same time uze kwi-man of God noba angazenza impazamo ezithile zobuntu angaboza phazame nolunye usuku kube khona into emsolisa kwenye indoda engendimo ingaboze enzeke lonto ngoba ihuqela phansi indoda lonto indoda ekexezelwa ngumfazi iba ngathi bethwe ngesandwa apha enhloko awuyibuza uyibona ihamba awuyibuza uyibona ihamba indoda ekexezelwa ngumfazi uyibona ihamba iba sisithamtham nje sithile nje ungazi ucinga uba idla amapilisi okuphazamiseka engqondweni. This lady is a big blessing. Nge-14 December ngithe maka ndimphinde ndimphinde ndimthathe after 20 years athi mandimphinde uhlupheke nami ukwendela kumuntu wesikolo kalona ndathana nayo December ngoJanuary ndayisikolo ofundela ubufundisi serious wahlupheka waphatha omnyama kude kodwa wahlala emzini sazala abantwana sabakhulisa ngento engabonakala nama naye nomuntu omfundisayo iyandihlekisa into kaThixo behamba ngendlela yayo uThixo unendlela zakhe uThixo akufundisa ubomi vumela yena akufundisa uThixo akuhambise ezindleleni zakhe uthi kwandilungela xa sikhulayo besingafana umjungula omkhulu wami njengobetshilo xa sikhula ekhaya utata wami wayesebenza eGoli kwakufudumele no kulo mjungula kwakuhlutshelwa gqithi kwakuhlutshelwa lenhlobo imbi kwakuhluthela enhlobo imbi yoba umama wayethunga amakhukhu wabona amakhukhu la ngelade ethunga bahambe bothengisa emarholweni bawuthengisa emarholweni xa ezofewele ehlohlo abazasifunda khona wadibanisa impahla zibolekuweyo kwingekho le manxibe kufewele ingekho kodwa yena xa sele ngoku efunda esikolweni sobufundisi wavasukelwa ixesha lokuhlupheka latsho kuqala ekhula xa ifika kuministry kwabalula wavele umuntu wazinikela ukuzomfundisa wamfundisa wamgqiba wazeka kwangale mali befunda ngamjukulu eqala ezinkukhweni uqala wathunga amakhukhu mna bendikhule kakuhle ekhaya utata esebenza eGoli kwanzima kum kwangabikho mntu andifundisayo ndandifundiswa ukuthandaza otshali babeqe beyolala ndibalelike balale xa begqiba ukulala ndiphinde eholweni ndiyothandaza ndithi Thixo amazulu Thixo amazulu ukuze ningene ephepheni amabhulu aseOakland Park akamamele afuna imali andaba ndizoyibiza kubani imali ngoba ndiye esikolweni by faith akho mntu andifundisayo kodwa uThixo amazulu kwakuthi xa kuthiwa asibhali kusasa athinto omnye umuntu makafaka imali ndibhatale kwenye igema angathinti mntu uThixo kanti uyazi ubamba amabhulu ongafuna imali ndingene imali ephepheni mvumele akufundise mvumele akuhambise kwindlela zakho nanku uTshali ngosesikolweni ebegroup yami study group nguye uTshali nguhlathuka mama umqathu ufundiswa iredoubt yayimeka kuhle lo xesha uTwabu efundisa bonke bafundisa bonke uTshali ufundiswe azusa lisisimo setyiwa nje mina ndihamba kwi-rough path ndihamba kwindlela enameva ndinyathela kwindlela inkosi ndinyathela isendleleni enameva xa ndizoya esikolweni utata wandidinaya wandikhupha entliziyweni yakhe angafuna ndidibanisa uyasebenza eGoli andihlupheki ndihamba ngonyawo phantsi akandifuna undibona into emkhubayo ukuthi
ndingunyana omdala ekhaya andifuni ukusebenza ufuna undizamela umsebenzi egoli andiwufuni andifuni ukufunda andifuni nokuhlala ekhaya ndigcina izinto zakwakhe ekhaya ndithi ndizozula into engaziwayo apha phandle yangenza isense endodeni yempondo kuba wanilahla wanikhupha uba ndizoya esikolweni kwafuneka uba utata uNxumalo wasebenza a great job to me because uThixo wandiqhuba ngokuthi kube khona ifamily yam eyathi izondifundisa yathi mandibheke zonke indawo ndazibheka ndafumana lasemthatha Oakland Park ndayifuna xa sele kusondela futhi ayeka nenza yonke into natshata nagqiba kwathi yonke into kwaqala unyaka xa uqala unyaka ngoJanuwari bathi hayi siyaxolisa besakufundisa isizathu ukuthi ngeke sikwazi ukufaka isandla kule nto yenzayo yaba ngabe bethe manje esikolweni ngabo bandisukelayo nje ndanzashumayelela bathi ngesingene lento yakho yokuba sithi sifake isandla ekuthini wena zeke umfazi namhlanje kusasa umshiya kuba ngeke sibe nasandla kulona uyazi umthatho behleli bewazi nawe nale uye esikolweni litsho ngabo banilahla kanjalo but uNdwanda xa ndiyakuya as my mentor wathi manje vele ndiyoshumayela endaweni eyi-1 ebeke ndashumayela kuyo ndishumayele xa ndiphuma apho ndivele ndiye esikolweni ndandingatyi nokutya kuphela iveki akungena ukutya ndaye elisiksi xa ndibuyela usikisiki kasihamba amabhasi ngoko kuba lo ngabikhotha ngapha kuthi hamba amabhasi xa ulapha ngasekholeji xa inyuka ibhasi phaa ngasekholeji sithi sihlele enantsikeni ezitulweni kwangathi ndihlele eklasini zii-students ndihleli nazo ezi apha ebhasini ndabona ii-students ebhasini sihleli uthi kwaconfirm uba ndiyaya esikolweni then in the morning kwafika omnye umama ndiku-300 ndahamba ndaya esikolweni yaqala ngaloo ndlela but ukusaklisha kwami ukuhamba kuloo ndlela inzima kanjalo utshalo uyayazi ona ndandipasa gqitha esikolweni ngondingenamali andipasi ndiyataka kwangu-204 ngo-205 bendigraduata ndiqala i-probation at the same time ndihambe rough path kodwa uThixo asipide apha izinto zami ngo-205 ndigraduata at the same time senze i-probation ngo-206 ndiyayigqiba i-probation ngoMeyi ngo-August ndogcotywa entshongweni ndandigcotywa notata umtshengo aba notata umkhondo aba sigcotywa apha entshongweni ngo-206 ngo-August ngoJanuwari ndabe ndingene ebandleni ngelo xesha elo ootshali bahamba indlela yabo wasephaa emva bahamba indlela yabo bonke nje behamba ngitebelela apha esikolweni ndaphuma kuqala ndangena ebandleni ndakhokhela nomama umqathe behamba mtebelela ndaphuma ndakhokhela but believe utshali unemega chemangaza uyena utsho uba naye uhambe kakuhle pha kodwa wahamba lula xa sisakha ibandla kakhulu ngena gqibe emva kodwa ibandla alakhileyo from scratch ngoba sihamba ngendlela zenkosi. Never compare yourself with anyone. Uhamba uhambo lwakho wena nami ndihambo lwami. Hamba indlela yakho ubinameva hamba ngayo. Kwandilungela kwalunga kuma uba ndihluthwe ukuze ndifunde imimiselo yenkosi, ukuze ndifunde indlela zenkosi. Kwalunga kukhona izimbali nokuqala ngazo ndiziqaba ndidlule kuzo zokuthi kubalekile ukufunda ngoba ukuze ube matured you have to learn. Funeka ube ngumuntu okuthandayo ukufunda. Ngamanye amazwi incanelo ukufundiswa apha komeni musoyiphila impilo esesithubeni mambe khona somebody ophambi kwakho okufundisayo. Ngiyayithanda isithina saPostolic Faith Mission yokuthi xa ungumzalwane yalikhetha ibandla yakulo olukhethelwa xa sowulukhethelwe ya xa usowuzikhethele yazi into ukuthi lo mfundisi ofikela kuyo mnika ithuba akufundise.
Iba ngumzalwane ofundisekayo musuka likholwa elingafundisekiyo bekungafanelekanga ngoku uba sisagxila kakhulu kwinto nomnikelo nezishumi bengafanelanga kangelishwa lethu sikhokhela amakholwa angafundiyo uyafundisa kukhona amakholwa ayakhuphisha umhla kushunyelweyo uba sishunyela ngishuma kasikuphi kukhona abantu abanikela kuba kuqala kwashunyelwa kuqala ngoba bobhabha bamakholwa ngoba nyanga lo usuku ungantweni xa ubona abantu uzomxelela ngoku hayibo sisithethisile kaloku sobome sibathi abtam ambochama ntwana bochama sisithethisile eso favorite stage abakhona uyazi ukuthi mawenzeni umntwana ofundiseka uyafundisa ukuthi xa uhamba aweqi phezu kwecephe uyeqe ngaliso ngathola uboni awuhlali endlini ibona imidako vele uhlala uthi udeke funeka ukhule ufike stage abakhona ubonayo xa ukhona into wrong uyilungise ngaphandle kokuxelelwa xa ubona uba ebandleni akuhambi kakuhle amakholwa akhulile abonakala ke xa eyafunda xa ifundiswa ukuthi umfundisi xa eswele ibandla lisabhabhe into eliyazi ngoba amabandla kukhona abantu basemabandleni nothi ngenjongo zokwakha ibandla nebandla linoselepiseni ibhalathi babo kukhona bazochitha xa ulikholwa mntu omtsha elibhadlile engqondweni uyabona uba ikhona ingxaki apha elulawulweni ubona uba le ngxaki iyamchaphazela umfundisi wami xa ichaphazela umfundisi wakho izokuchaphazela nawe ngoba xa umfundisi elala elila angeke uphumelele wena noba wenza nganto kumfundisi kodwa uphansi kwelo bandla umfundisi uyasaklisha ukhona so that is why funeka bayongo ubone uba hey umfundisi wami ndiyambona ubana xa ephathwa kwenye umfundisi noko wenze something uthatha umfundisi omfaka esitolo umve ubuthenga bezitolo ungathi xa uthenga ejet wena nawe umfaka ejet manje ucenge kule ndawo musumfake ephepha umfundisi nasejet mayibongwe kaloku umfundisi unanxibe kangcono kunawe kwayena omama seshunem kaloku wathi akhile kakuhle etyebile nezinto kodwa xa seyizokwakhela umfundisi wakhe igumbi eliphezulu so awukwazi uvelithana umfundisi umakhele ubungaphansi kwakho uzodregeka nawe utshone phansi uba ngokwesystem kaThixo umfundisi kasentla ngwengezantsi uba umthatha umfaka ngezantsi noThixo uzothatha kufaka ngaphansi kwakhe naye umfundisi makangalambi ukhona ulirhamente ungumuntu omtsha osindisiweyo makalambe kuba ehamba endleleni zenkosi nothi uba kunguwe ongakhathaliyo yibaneliswa xa ungumuntu omtsha. That is why to this department siyayiqinisa into ethi xa kuhanjwa kuyenkonzweni umfundisi mgibezeni umfundisi mlalisa nehotel ecacileyo makatye kakuhle umfundisi. Ndaba disappointed kwezi conferences abakuzo ngaphambili ndibona sihlangene sihambile ndibona umfundisi utya cream Donald nejuice nithi into lejuice iphuwa iJamaica. It is not right. Ibanelihlo xa ukhulile into enditsho awuxelele ukuthi mawuthini kodwa xa ukhulile uyayibona into mawuyenze yibona into ekufanele kumele uyenze wena ungaxelelwanga muntu. Malibonke igama lenkosi. So ithi into yami ukuze ukhule ncanelwa ukufunda and ukufunda njengencwadi nje kodwa khona umuntu othile okufundisa ubomi apha enkonzweni ngobekho umuntu ofunda kuye mabekhona umuntu ongutata noba ngumama wakho awubheka indlela zakhe nomamela imiyalelo yakhe. Isinya zethu xa singena kumele sasixelele into yoba njengoba uzobizwa umfundisi uzokwenziwa mkhulu ngabantu uze ulumkele lento yokuthi ke noba sowenziwe mkhulu so namagama wabizwa esidima sakho kodwa zamela uba kube khona umuntu omnye
noba mnye okwazi ukubiza ngegama. Othi izwe lakhe kuma ngasiwa bawumfundisa athi izwe lakhe. Atsho nje ngokulula nje. And xa ndirongo andiqonde ngqo kanje. Angajikeleli njengoba nandoyika ndiqomba yo ndomvela ngapha man of God, but yena makabe khona azokuqonda ngoba uzohamba uhambe kuba noba ungangumuntu ophezulu kodwa iphutha lihamba nomuntu. Iba nomuntu okwazi ukunqanda. Musuyivumela into yoba ukhule kwilevel yoba kubonakala uba sowuphezulu kwento yonke. Khuzwa and ukhuzeke. Izinto ngokuthi wathi uThixo akulunganga umuntu abeyedwa. Yazi uba njengoba sibaninzi nje kufuneka ukhuziwe. Ungakhuli kulevel yoba kutona uhaya akasakufanelanga. Nqandwa. So makube khona umuntu oyimentor yakho okukhulisayo nomamela imiyalelo yakhe. Eminye ayiba mnandi imiyalelo kodwa imamele. Njengabantu abatsha siyafundisa kule nkonzo ukuthi umuntu omtsha makasiphathe kakuhle, angajoli, angaphathaphathisi, asiphathe kakuhle until the day uThixo ambusise ngomyeni okanye ngomfazi. Inkolo yethu ke leyo. Inkolo yethu ayithi iba nomuntu ogcinene naye ni courtship. Ayi courtship inkonzo le. Inkonzo le ayi courtship. Awuzigcineli umuntu ozuthathe naye. No. There is no courtship in this church. There is no courtship in this church. Utete makabele. Brother. Nihlanganiswe kakuhle. Into eqale kakuhle iba nesiphelo esihle. Into eqalwe kakubi nababa abanakonena ncamisana nathini nisenza ama date athile niyayimosha lento yenu. Ngoba lo mntwana namhlanje nilangazelela nayo nide nincamisana. That kiss and whatever niyenzileyo before nihlanganiswe izonibetha seningaphakathi. Ngoba uyothi xa ungekho acinge kuba wayeke ncamisa enganikwanga lungelo. Engabuyi nje ngoku ehlala nezistories zemoto eqaphele ivili inoba uncamisa abanye ngapha khona. Ngoba nami wandincamisa enganikwanga lungelo. Yicrack yobomi leyo enohlala niphila ubomi obubi ongathembani. Makube khona umuntu okhokheleyo okufundisayo. Uba unenkokhelo engumfundisi mthembe umfundisi wakho. Mamele iorders akunika zona. Yenze into athi yenze. Khokheleka. Lento izokunceda ngoba kusasa uzoba ukhulu bemdala nawe. Lento yenziwa kuwe kusasa izonceda wena. Ivesi ke ithi nyana wami amazwi ami wabazela indlela. Imithetho yami inxibe emqaleni. Athi lo nto iyozela i-crown. Ukuba izwi likaThixo emiyalelweni. Ukuhlala kwimiyalo. Thixo wakho ne-elders ukufundisa ngendlela yokuphila ukuze uthi uziphile lapha isithe ezinhle. Kufunde funda. Nomnikazi wayo engqondweni sekayo edaza funda eriqala ukuba for youth
musujola bafanele likumoji edini ubumamele qala ukuthi uziphatha kanjani njengentombazana uziphatha kanjani njengomfana. Okwesibini nabafana kulento ungamameli nokungafundiseki ubukwaqala ukwenza lento endiyichoyo nobungamithi ubukwayiqala lento iba ngumkhwa wakho mpela ungacingi bake ngokuthi xa sowutshatile ngoba uthi utshata kube kudala uphatha phansi usenza imikhuba kube kudala khona sowulele nabo sowenza imikhuba ube sowutshata awuzuthi kuba sowutshatile uyeke usazoyenza lento uyokwenza lento umzoko yochitheka nokhola kusozele ndawo mamela ngoku usathiwa hayi lento izophinda ibethe wena uyanqandwa nje uyakhokhelwa kwenzeka uhambe endaweni eright lendlela right ubekwa kuyo izonceda wena ubuhambe ngendlela right uzoyophuma right. Kuyaxhomeka ukuthi uqale kanjani. So isikakhulu lento yokufunda manibuye ke bathandekayo ndithethe ngale indlela yokufunda to reach a stage se-maturity. Kukhona abantu uThixo obafundisa nge-experience kudecide yena uThixo ngendlela yakhe nangenhliziyo yakhe enenjongo zakhe uba lo kule into make ndimnika amava hayi into ezoyibalisela kodwa lento yenzeke esiqwini sakhe ngqo. When you're checking the background kaDavide uDavide lo athetha kule ncwadi athi kwandilungela kwalunga uba ndihambe nzima ndingene kuhluphekweni ukuze ndifunde imimiselo kaThixo. uDavide uthola amazwi seledlule ezintweni kodwa to give you the picture uDavide uzalwe efamilini esondele ebukhosini kakhulu. Uyise wayengamanye amadoda aselawulweni ebukumkanini nakuhulumente lexesha kodwa lithi imbali kwathi ethubeni sezelonyana abaliqela wahlalelwa kukukhumbula ukuthi igazi lakhe linomnombo kaRute. uRute owayeze kweNgbohazi engummoabhikazi uthi aba bantwana ndibazalayo ndibazala eluhlangeni oluyinqambi ukuqhubeleka impela ndizale akuzundincedisa nganto ngoba ayindawo lento yami ngoba inegazi eliyinqambi. I'm not sure about izinto ezininzi kuloo nto kodwa xa ndiyifunda uyoqaphela ukuthi yayilicebo nje likaThixo lokuba lo mfo azalwe egxawayibeni aphile kakubi ngoba why ubunqambi bukaRute uchaphazele uDavide. Leli Bhayibhile wadecide uJese ukuthi angabisaqhubeleka alale nonkosikazi wakhe uNizpa ukuze baqhubele bazala abantwana. Wanenhliziyo ethi mhlambe kungangcono uba ndikazala komnye umuntu ongenguye lo. Ithi imbali wakhwetha isiqakakazi esikabizwa ngegama esasebenza apha ekhaya wasikhwetha uDavide wasibizela bucala uthi kuDavide kwesi siqakakazi ndikhathazekile
now that igazi lam alikho clean for uba kusasa ngakho into ophathayo kulendlu, so ingaske ngazala kuhlanga olola lapha, not only dibe no root. So ndicela ulale nami ngobusuku ukuze undizalela unyana o legit, because bonke abantu bazeleyo abekho legit. Lo ngenxa yokuthobela lo mama engakwazi ukubhekana nenkosi yakhe, wayivuma lento engayivumi. Ithi Mbali wayangasese kunina lo angumaster wakhe, wamqhothela ecaleni wathi, mama ndiqhothwe ngutata apha inkosi, yangixelela ngenhlungu yayo uba indlela le lo mnombo oze ngayo mbi, uthi ke ngicela ukulala nami ukuze afumane imbewu enhle engalungela ubukhosi kusasa. Le nkosi uthi ke ngolosisi apha kumama, izicakakazi ke ngalo maxesha bezihayarishelwa umama not utata. Utata benezakhe izicaka zaphandle, esasendlini esingumama sijonge yena. Uthi mama lento ayindiphathanga kakuhle, because lento isenzeka nje yenzeka kudala ndibhekile, ngoba kwasekuminyaka bekuseparation, utata elala kwenye indlu, esicakazi lo mama elala kwenye indlu, ibukelwe lento imbi kangakenzeka apha ekhaya, kukudala isenzeka. Uthi kudala lento ingenhlanga ngokuthi athi ufuna mina ngoku ufuna nizalela umntwana. Uthi ithi iBhayibhile wathenga kaphenduli, weza necebo lo sisi. Uthi lo sisi into emasiyenze kobubusuku, ngoba ufuna kobusuku, kobubusuku into emayenzeke masiswaphe indawo zolala. Kulandlu yami kuyolala wena, mna ndizolala kule yakho indlu. Zathi xa ifika ebusuku afike kukho wena. Nyani indoda yafika ebusuku yafika kukho yena umama ecimba sitakazi ngalo mihla wakho mbane nento yokulayita ke bingekho pha kudala bakulayitwe. Khona into ezenziwa kulayitiwe, khona ezenziwa ngalayitwanga. Utata walala nonkosikazi wakhe engazi bangunkosikazi wakhe, and walala wazala the same night. Wahlala sisisu umama, xa kuhamba inyanga kuyavela into yoba isisu siyakhula and uyazazi uba akakadibani naye. Then kwakhona insolo zokuthi ukekezile uNizba, kukhona indoda alele naye, kwaqala ukhushululu ke ngoku. Wangafunwa uNizba lusapho, wathi izala lekoma uDavide wayizala nayo ingafunwa, bathi onyana bakhe abadala makavela abulawe, kubulawe nonina, ngoba ngalowo maxesha okekezi nesibentelana sakhe. But yali indoda yathi no, masingaliphalazi igazi lethu apha, cha kungcono aphathwe kakubi kunoba abulawe. Lakholeka ke lo lizwi, waqala wafumana inhlupheko kwasekuqaleni uDavide ukuphathwa kakubi, ehlutshwa ephethwa kakubi ngento engekho, engenzanga nto. Kunamazwi awatsho kuncwadi endumiso abuhlungu. Ithi imbali yeBhayibhile uDavide xa kunikwa abantu ukudla kudisha ukutya obake ogityiselwa njengenja xa kuya kuye. Abanye bahlala etafileni yena agityiselwe njengenja ngeplate. Uthi xa isithi uDavide uthi naxa kukhona into elahlekile apha ekhaya, wayemnye umuntu osolwayo, bekusolisele elinye elindimi, ndingazange ndeba kwantoko ndazala, kodwa besaziyo umuntu olisela uba ndim. Uyise uthe xa ikhula le nkwenkwe wayithumela kwicala lamadlelo nobungozi ekungelusolwayo kuwo ngesigwela amabhere nengonyama, enenjongo zokuthi makaqonge zingonyama namabhere angayi kwicala elisafe aye kweli ayelirife. Athi uDavide ke ngoku kwandilungela ukuze ndihlutshwe so that I can learn. Uthi xa idibana namabhere nengonyama phaya, uthi kompha amandla akrasule, abulala ibhere alikrasule umlomo, abulala ingonyama. Wamfunda uThixo ukuthi xa usekoneni
uThixo uba nawe ekoneni. Uba khona into ekupushela ekoneni ube sebekho bana ozokuhlangula kodwa uThixo yena yedwa uba nawe ekoneni. Walibulala ibhere, wayibulala ingonyama, waphindele kuLuselivele. Lithi iBhayibhile uDavide akaphelelanga apho, uThixo wathumela umprofeti uba makazogqotywa. Babizwa bonke kwa uThixo wathi yes kwabanye. Kwade kwathi khona ukuthi kwathiwa izana xa isiza wanqina amazulu wathi nguye lo. Kwandilungela uba ndihlutshwe. Khula kabuhlungu xa igqiba ukugqotywa kunoba bamazi ukuthi umuntu ogqotyiweyo uba uhlala kanjani, uhlalaphi. Kunoba bambeke ezimbekweni zomuntu ogqotyiweyo bamkhombe kwelusini. Yaphinda indoda kathi kwelusini igcwele amandla. Yaphinda kwelusini igcwele amandla, igcwele umlilo, igcwele ugqobo lonke. Aqhubeleka yelusa. Uma ibuya one of the days wathunyelwa ecamping, as you know. Ufika phaya ukumkani Sawule nabo bonke bayohluleka ngamaFilisti. Xa ithi gqi ibona kumenyezelwa kuhlazwa bebizwa ngento zonke kwathi fici kwavuko la Gcobo. Xa kuvuko la Gcobo wafuna indlela kumkhulu wamtritha ngalandlela ehlele emtritha ngayo, bazange bamtritha njengomuntu ophilayo. Wadlulela kwabanye, wafika kumkani bamdiscourage, waqhubeka lo mfo. Wathi walinika ilungelo. Waqondana ngqo noTshabalo kaThixo. Waqondana ngqo noTshabalo kaThixo. Waqonda ephethe isilinge nelitye. Waqonda ngqo ephethe intongane. Uthi gole xa ithetha naye uthi ndinja na ubundiphathela uswazi. Uthi bona wena ndokuthi qhuqhu kancane. Ithi le mna ndiza uthi yabona uThixo wamazulu uyakukunikela kum wena, uzonikelwa kum wena. Wena ndiyakubona wena uzonikelwa. I don't go far with the story, you know very well. But what bemulala uGoliath ahlanguleka amaSirayeli, bacula abafazi, bathi uDavid ubulela amawaka kanti yena uSawule amakhulukhulu, kwaqala ingxabano. Wayemthanda uSawule uDavid because uDavid wayekohlala kwaSawule ekhula noJonathan, bake bohlala ndawonye. Umazi kakuhle ebekwa ngunyana wakhe for a while, uyamazi. Kodwa kwa create ubutshaba bezikhundla. Kanti uThixo ngela xesha bebenza amahamba ohlala phaya wayilungisa enye into engakabikho uba abonde noJonathan. Bathandana, uThixo wenza uba bevane ngendlela engaqhekekanga, bavumelana benze covenant yokuba ofayo uyofa abanye abafa khona, iintshaba zakhe zoba zintshaba zakhe. Akazi noJonathan efunga nje ba ufungele ukuthi koba nguyise uTshawe, kwathi koba ufungile wahlala khona. Bamzingela uDavid left and right and center, but uJonathan wama ngoba uThixo uzasebenzisa noba ngubani xa ekuhambisa kule ndlela. Yandihlekisa ngenye imini kuthiwa adlula amajoni kaSawule, uDavid esazikhulula echophile esicithini ezikhulula, adlula apha eca kwakhe, uThixo emsithe nje ngentambo esicawucawane, wesicawucawane bamshiya hayi xa ichophile ngeke azihlangule, ngeke enzento. But uThixo wamazulu, ngoba uThixo xa ekuhambisa endleleni erafu uhamba nawe, akakufaka kushiye, ungena nawe ezintweni ezinzima. uThixo ungena nawe. Fundisa kwandilungela uba ndihlutshwe ukuze ndifunde imimiselo yakho Thixo. Kukhona abantu apha endlini abanye baswelelwa ngabazali besebancinane. Uyazi uEsther waswelelwa nguyise nonina esemncinci kakhulu. Wasweleka uyise nonina uEsther, wahlala inkedama. uThixo wavusa utata othile, utata omncinci wakhe onguMordekhai. Kuhlutheka kulomzi, waqasha ubukumkanini, ukumkani Ahasuerus waqasha khona njenge-security guard. Wakhula lo mntwana efundiswa, ufundiswa nguyise omncinci, wamfundisa wamkhulisa lo mntwana. Lo mntwana wamamela imiyalo kayise ngoba abazali sebengasekho. Wahamba ngendlela erough so that akuthembela the higher destinies. Uzakuthembela into eziphezulu
uzokuhambisa emaveni njengokhozi. Ukhozi imbali yalo ithi xa sakhe indlwana lakhela emaweni aphezulu kwesiziba esikhulu, and indlwana yakhona yakhiwa ngameva ukuze ngexesha qandusela amaqanda eba ngamantshontsho adibana nameva ahlatywe, and ngexesha efundisa ukubhabha unina uyawalithatha alikhuphe endlwaneni aqale phezu kwesiziba aliyeke libe liyibona ingozi ezantsi, libe nendlela yokufunda uba uesketshwa kanjani xa usekoneni. Kukhona indlela esizihambayo, bakhona abalapha abashiywa ngabazali babo beselula bakhula kanzima, ndizothi ihambe le ndlela, ihamba uThixo ukhona uzohamba nawe. uThixo uyenza ngabomi into bathanda abazali bakho usemncinane, injongo yakhe ukuba ufunde uba nguye umdali, nguye uThixo, nguye wazi kamva lakho. Mamela lo muntu ukhulela kuye, mamela lo muntu akukhulisayo, thobela yena uziswe nguThixo kuwe. Kukhona abantwana endibeni nabo bezinkedama, I supported them by the help of God, besezifamilini zabo bakhula namhlanje bazi izinto abazizo namhlanje from nothing. Abanye nihlala nabendlini, abanye nihlala nabendlini ngoba uThixo bazalwane unguThixo wabantu bakhe, akaphazami xa lento kubhujelwa yompazamo, lento kubhujelwa abazali bakho is not a mistake. uThixo unendlela zakhe. Don't complain xa kukhona izinto ezirafu ezikuvelelayo. uThixo unenjongo ngobomi bakho. Ufuna ukukhula ungenabazali, unenjongo azoyenza ngawe. Vuma ukhuliswe, and uThixo xa ekukhulisa uyabadedisa abantu, uyabasusa abantu abazokunceda ushiyeke wedwa. Abantu bubathembile baba walincedo bayakulahleka, uyoncedwa ngabantu ongazange balindele baze bakuncede. Njengoba ndibalisa story sami, abantu bendisusukele bathi mandiye esikolweni basetyenziswa nguThixo uba mabandigiyarishe uba mandiye esikolweni. Xa sekufuna ndile esikolweni bandilaxaze esithubeni, athi Davide uma nobawo bandilahla kodwa wena Jehova ndichola. Vumela uThixo abadedise amathemba akho, vumela uThixo adedise amathemba akho ukuze ubambelele kuye yedwa. Kuyenzeka nje, kuyenzeka noba uyinkokheli abantu bangaku-understand, unga-understand uba sobheka ndenzangana naphutha but abantu bangaku-understand. uThixo khona into yakhayo. Kwandilungela uba ndihlutshwe to learn in a rough way. Vumela uThixo akuqonxe ngoba uThixo uyakupheka ngembiza encane. Imbiza eziyohlukana ekuphekwa ngazo azifani. Kukhona izimbiza zesiXhosa zistrongo, la mbiza ayikhawulezi ukufudumala, naxa seyifudumele ayikhawulezi ukubanda. Vumela uThixo akupheke akuthembe. Kukhona abantu apha uThixo abathembele into ezinkulu. Kukhona uThixo apha abantu abalungiselela the higher destinies. Vumela uThixo akuhambise. uDavide xa sinoba ndihamba phantsi kwethuzuvilo evandoyiki kwakungemnandanga. Awukwazi uxa umandela ukowuthi amathunzi okufa. Vumela uThixo akuhambise. Alo Davide ninyathelise emendweni wakho, ndihambise ngendlela zakho ukuze ndikwazi, that I may know him. Uthi uPawulos uthi ukuze ndimazi, ukuze ndimazi, ukuze ndimazi. Ndazi neenhlupheko zakhe, not ukuzazi, ukuze experience, angene enkathazweni. Bambambe bambethe uPawulos, bambethe babe somphosa entolongweni engenzanga nto.
iphinde inkosi imkhuphe. Uthi ukuze nimazi yena yazi namandla amvusa kwelabafileyo, that I may know him. Hamba indlela yakho, hamba indlela yakho, hamba indlela yakho. Le ndlela uthi kokuhambisa ngayo unenjongo, kukhona into akulungiselela yona. Njengomshumayeli la nathetha kakhulu, nithetha ngomtshato ningekho kuwo until nangena kuwo. Ilanguage elandiyithetha ngakatshata ayifani yangoku. Ndithuthuzele kakhulu kwiifamilies ezininzi njengomzalwane nomfundisi. Ndathuthuzela kakhulu iifamilies ezibhujelweyo, ndathuthuzela kakhulu, but ngose ndafelwa unyana wam ndithuthuzela ngendlela eyohlukile kunangona ndingafela. Ukuze ndikwazi, that I may know, that I may know. Uthi bekufaka kwakungathi ibhujelela nkwenkwe, ndizela inkwenkwe eyi-1 amantombazana amathathu, kwabathatha inkwenkwe le kuphela kwayo. Kwangandibethwe ngentsimbi entloni kwakwanzima unyaka wonke nabo ndingazaba ndiyabona uba ndibonini. Kodwa xa ngexesha amehlo amnyama kwafika ontsatshana aba, yenye into endiyoyikayo nokubhujelwa ngumfazi ke, yenye ye-threats endinayo indaba yokubhujelwa ngumfazi aba. Xa ndicinga ngayo nje ndiba threatened. Kuzofika untsatsane phaa kwam, wafika wam untsatsane wathetha nam. Yena ubhujelwe ngabafazi ababini, mna ndisoyika ubhujelwa ngumfazi oyi-1, yena sebhujelwe yi-2. Uthi akokuphela kobomi ubomi buyaqhubeka. Xa umama uJiba ibhujelwe umyeni wakhe siyovela silikomiti, ndandibhujelwe kulo nyaka, unyaka olandelayo kwabhubha umyeni kamama uJiba. Xa siyovela umjungu lwabiza mna ecaleni lase ndibhujelwe, wathi makuthethe mna ndiyaziyo lobhujelwa. Kukhona into ezisehlelayo ezibuhlungu kodwa zifakwa yinkosi. Ungabokhala xa bebalekela abantu bekushiya, ungabokhala abantu xa bethetha into abazithandayo ngawe ngento sisengxakini. Ezi zinto zenzeka for the reason. Kukhona into uThixo afuna ukuthembela yona, kukhona into uThixo azokusebenzisa kuyo engeke ukuqualify noma ngubani. Spiritual maturity, ukuze ukhule. Le nto ngubhujelwa le inothixo phakathi, le nto kuthetha kwepartner yakho ikotyulwe kuwe, hayi ukuthi kutheni. Uthi kuyakonke, uthi kuyakuphela ngembiza encane, ukuphethela izinto zokuthembela zona. Kukhona izinto engeke zenziwe noma ngubani esifuna wena. Vuma. Kukhona into uthi xa ndithembele zona ngoku, kodwa uqala wandakha kuqala. Ingathi ndingamemezela namhlanje, ndithi mabahamba abahambayo, mazihambe ezihambayo, soshiyeka siyicenga. Musoyilelela into edluleyo, uthi yabona mna ndiyokwenza into entsha, intshule ngoku. Forget the things of the past. Now I'm ready to terminate something new. Khona into engcono ezayo kunalo ililelayo. Kukhona into engcono ezayo kunale. Susa amehlo engxakini. Kamisela amehlo ezindabeni. Ingxaki esingena kuzo sifakwa inkosi.
imbandezelo esingena kuzo sifakwa inkosi izinto ezikulahlekayo endleleni kungenxa yenkosi. Let it go, let it go, let it go. Don't cry over your mother. Oh, don't cry over your dead father. Ulisefile icebo lakhe kusheka wena namhlanje uthi uthembele into ezinkulu. uEsther wabhujelwa nguyise nonina. Wakhuliswa zizizalwane zakhe. Wakhuliswa zizizalwane zakhe kanti uThixo uzomthembela ubukumkani bayophatha ebukumkanini. Ahlanguka amaYuda ehlangulwa inkedama. Ehlangulwa inkedama. Kwandilungela uba ndihlutshwe ukuze ndifunde indlela zakhe. Let it go. Let it go. Let it go. Susa amehlo engxakini. Susa amehlo kwi-challenges. Ukhona uThixo omkhulu kunazo. Greater is he. Greater is he. Who is within us? Vumela ukuhamba noThixo. Xa unyathela isebefeni. Noba uyakhala uthi shu kodwa hamba naye. Noba uyakhala kuyevakala kodwa hamba naye. Uyayazi into ayenzayo. Uyayazi into ayizamayo kodwa uyakusa to your destiny. Ngeke ufane nabanye ngoba ufane vele. Izinto ezikwehlelayo ziyatsho kahle uba ufane nabo. Ngiyakhumbula lento. One of the days ndincola nomfowethu obendithanda gqithi umadikizela sihlangene sobabini sibalisana ngamanxebe esidlule kuwo sibe ne problem esimila kakhulu ye-accidents kakhulu every time kokotywa thina every time uThixo sengixelele watsho ukuthi lento ehlayo kungenxa yento esiyiphathisiweyo. Greater the anointing, greater the attacks. Sayixoxa ixesha lide loo nto nayo ukuthi uma uathekwa you are attacked just because kukhona into uThixo akuthembele yona. Kukhona into uThixo akuqontela yona. uThixo ayikho into ehlayo engayazi kodwa uThixo unyathelisa emafeni ngecebo lakhe nangenjongo yakhe. Kwandilungela. Kwandilungela. There is still life ahead. There is still life ahead. Noba unamama noba unatata, there is still life ahead. And kukhulu okuzayo kunoku kubonayo. Susa amehlo. Susa amehlo. Ngithola iministry yakho ayibona iyabhayiza ayilunganga iyabhayiza kunzima. Hey susa amehlo. Namhlanje sengamemezela. Ndithi kubo. Masibaqonde ngqo. Lixesha lobasecenga into ngoku. Lixesha masibaqonde ngqo. I-challenge obhekene nayo iqonde ngqo. Mayingadibani nawe uphathi kwesihlahla. Mayingafika uphathi kwesihlahla. Hey! Phuma uphathi kwesihlahla. Funda indlela zikaThixo. Ukhule. Ufikelele ebudodeni obupheleleyo. uThixo uyasebenza ngawe ukufaka ezintweni. Kuka le ndoda kumele kaYoweli. Izithi yoGweyoweli. La ndoda kwathi mayizeke enyukazi. Wose kwathi mayivelizeke iprostitute straight
asihambe ngokuthanda kwethu, asihambe endleleni zethu, kufanele sihambe endleleni yenkosi. Kodwa mayiliqonde ngqo yenyukazi ilande izolifaka apha endleleni ilobola. Yahlala nayo nyukazi lenze esidunywe ngayo la yenyusi yenyukazi. Wathi xa ekhaliswa inhlungu aphila kuyo. Wathi ke njengoba ubona kanje nami ndiva ngalendlela uva ngawo. uIsrayeli uyayenyuza apha phandle emnyango. NginguThixo wakho omkhuphe iphutha. Kodwa namhlanje undenza lento, uyayiva injani lento ndenza yona? Edemonstrate ngaye. uThixo uzosebenza ngathi. Ndiyayoyika zayo into azoyenza ngawe uThixo. Ndiyayoyika into uThixo azoyenza ngawe. Ndithi manje ithethele nto kule conference. Ndithi into azoyenza ngawe ayiqhelekanga zange yabakho emhlabeni. After this kuzodlula lena into kodwa kusasa kuyasa. Kuyabonakala uThixo ukuthembela into ezinkulu ezohlula amadoda. uThixo ukuthembela into ezinkulu ezihlula ingqondi. From the humble beginnings zase Greenville ngale kodwa uThixo kuyabonakala ezinto zizayo zinika umyalelo noba zikuhlungu. uThixo usethe ibar ephezulu for you, the highest one. Le region izoyibona ndithetha. Le region izoyingqina within no time. Singayaphi uma sisuka kuwe, singashona phi uma sisuka, sokhala masingakhali ngikuwe. Kwandilungela uba ndihlutshwe ukuze ndifunde indlela zenkosi. Kukhona into ongakuzifunde xa usekwi-comfort zone. Kukhona into ongakuzifunde xa usendaweni efudumeleyo. Kukhona into ongakuzifunde. Uzifunde xa uphila ntofotofo. Funeka kukhuphe ku-comfort zone. Uyohlatywa ngameva, utshiswa ngamalanga, unethwa ziimvula, ufunde iindlela zenkosi. Sesiyathandaza bazalwane. Kodwa ngizotsho ukuthi i-attitude yakho ilungise. Lungisa ingqondo le. Ingqondo yakho ixelele mayingabheki izinto ezimbi ebomini bakho. Bheka kwicala elihle. Apha ebomini sifundise uba xa udibana nezimo bheka icala elihle not elibi. On my times zobufana wasezilalini, of course, sasikhulisa amakhwenkwe sithiya intaka siloba futhi. One of the days siyoloba sibathathu usuke elalini. Umhlengi nguye wazi kangcono nomjungula. Kwelicala ngapha kohlengane kukhona umlambe kuthiwa umsikaba. So sasehlika sisuke siyolanda ngqo umsikaba ngapha kobhodweni. Sehlike nawo xa siloba. Ngale mini unethe kakhulu isichotho, kakhulu kwangenisa imilambo kakhulu lenhlobimbi. Inhliziyo yobukhwenkwe ukuthanda ukuloba saphuma the following day kusagcwalise kakhulu sahamba. We managed to cross the river kwindawo ezivumayo kwacrosseka saloba. Kuhambe kwahamba kwafuna masibuyele kwelicala langasekhaya ngoku. Siwelele ngapha kukhona isihlambo. Ihlamba kabantu bakwethu ilanda amatye amancinci amahle agugulwe umlambo amahle apho kusela khona nemfuyo and all the stuff. Mkhulu umsikaba. Awela abababini kwasheka mina ngapha ngaphesheya. Unfortunately akekho umuntu akwenza waphazama. In my presence wanixelela into yoba kabhekwa amanzi. Zange ndayixelela lonto. So xa ndiwela amanzi amala. So ndiyawela ndibambe izilobo zami. Xa uqala ulutha unyawo amatye amancinci ayanyakaza athi akekho balanced. Amanzi maninzi ayapusha. Ndipusha amanzi akukho balance phansi. Xa sithi ndiva ndiyahamba ngoku. Ndathi ndihamba ngoku ingqondo yathi ndiwabhekile amanzi
amanzi sithi kwavela swi ingqondo iphakathi naphakathi emlanjeni emfuleni imkingqondo ndazixelele bake namhlanje ndiyafa namhlanje there is no way kwathi kunjalo sengiqonda bake vele indaba yami iphelile okobe ndizibamba izilobo ingqondo imkile and andazazi ba ndiphi ngoku kuye wathi nje lamyalezo othi namhlanje you are gone kwathi kusenjalo kwamemeza omnye waba ngaphesheya wathi hey wandibiza ngegama wathi bheka ngaphesheya amanzi akabhekwa mva ngathi lisephupheni levi ngathi lisephupheni ngoba ingqondo ibiseyisithumela umyalezo othi I'm gone waphinda wathi hey bheka ngaphesheya amanzi akabhekwa wathi qwele amaniphuza ufuna uba ndisaphilana noba sendizayo ndadiscover ndisekhona ndisekweli ndiyabona uba nawo yanako umlambo usekhona useyiproblem nangona kodwa nabamba umyalelo odbheka ngaphesheya ingxaki ayibhekwa kuba ngaphesheya ndaqala ndahamba ndibheke ngaphesheya ndaqala ndahamba kwahambeka ndibheke ngaphesheya hamba kwahambeka ndibheke ngaphesheya bheka ngaphesheya ingxaki ibhekwa i-challenge ibhekwa siyaphaka ingxaki ayibhekwa ngoba injani musufocus endlini bheka ngaphesheya ngaphesheya kulindileyo kodwa engamandla ngaphesheya sakho phaya into isileyo just climb and climb and climb nakalayo mfumule methixo vumela akwenzise